Oke guys, ini burung pleci atau burung kacamata kita lepas guys. Tadi lagi kasih makan guys. Oke, sekarang udah kenal lagi guys. Ini alhamdulillah masih rezeki guys. Ini kita tangkap lagi pakai kandang serolok guys. Kita lihat guys, tengah bilang guys. Oke, alhamdulillah guys, masih rezeki guys. Burung rawatan kita guys. Mantap.